ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Гъащӏэр макӏуэ. Зы махуэ блэкӏыхукӏи ди ажалым нэхъ пэгъунэгъу дыхуохъу. Къытхуэнэжа зэманри нэхъ мащӏэ мэхъу. Цӏыхум и гъащӏэр зэрекӏуэкӏыр уафэм ит дыгъэр зэрызекӏуэм ещхьщ. Уплъэмэ, и пӏэм иту къыпщохъу дыгъэр, ауэ ипэжыпӏэкӏэ жэрыжэкӏэ къухьэпӏэм хуокӏуэ ауэдэ гъащӏэрикӏ. Арамэ, мы дунейм цӏэ дахэ къытеднэну дыхуеймэ, ахърэтми напэ хужькӏэ декӏуэлӏэжыну ди нэ къыхуикӏмэ, ди бгыр щӏэткъузэн, ди ӏуэху бгъэдыхьэкӏэми зедгъэхъуэжын хуей. Ауэ адрейхэр зэрыхъу сэри сыхъун, адрейхэр къызэлым сэри сыкъелынщ жытӏэу, Ауэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ диӏэмэ, Алыхьым къыдита зэфӏэкӏым делъэпэуэжауэра, нэхъыфӏ дыхъуфын пэтрэ дымыхъуу, нэхъыкӏэ псэукӏэ къыхэтхауэра? Муслъымэн джэмыхьэт, зы махуэ къэмынэу нэху дыкъызэрекӏыу, сыт хуэдиз ӏэмал Аллаху Тэхьэлам къыдитрэ ди псапэхэр дгъэбэгъуэну, ди гуэныхьхэри къытхуэгъуну? Пщэдджыжьым уи нэр къыщызэтепх дакъикъэм щегъэжьауэ жэщым уи лэгъунэ ущӏыхьэжу уи нэр зэтупӏэжыхукӏэ псапэ защӏэу уи зэманыр пхуэгъэкӏуэну, уеблэмэ уи жей дыдэми псапэ къыхэкӏыну уи нетыр дахэу зытебухуэмэ. Адэкӏэ, махуэм и кӏуэцӏкӏэ нэмэзитху пщӏыр лъабжьэу къащти, адрей ӏуэхухэр псори нэмэзитхум я зэхуакум дэгъэувэ. Нэмэз зэманым и дей укъызэтеувыӏэрэ уи псэм шхыныгъуэ къилъыхъуэр нэмэзкӏэ зэфӏумыгъэкӏауэ, адрей ӏуэхухэри къызэромыхъулӏэнур зыщомыгъэгъупщэ. Уи ӏуэхур зэфӏэкӏмэ, нэмэзыр пщӏынуракъым, атӏэ нэмэзыр зэфӏэкӏмэ, уи ӏуэху адрейхэр пщӏэнура. Апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ уиӏэмэ, уи гъащӏэм зихъуэжыну. Арихьна биха я Билал, жиӏэу щыта алейхи сэлату уэсселам, нэмэзым дытегъэуви, зыдгъэгъэпсэху, Билал, жиӏэт алейхи сэлату уэсселам. Нэмэзыр ищӏа нэужь зигъэпсэхурата, атӏэ нэмэзым теувэти, абы тету зигъэпсэхурат алейхи сэлату уэсселам. Адэкӏэ махуэ псом сыт хуэдэ ӏуэху пщӏэми, ар псапэ пхуэхъуну уи гупсысэр зытебухуэмэ, псори псапэ пхуэхъуну. وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам. Алыхьым и псапэм ущыгугъыу уи мылъкум сыт хэбгъэкӏми, ар псапэу къатыжынущ. Мис ар зы хьэдисыр лъабжьэ хуохъу сыт хуэдэ ӏуэху пщӏэми, уи нетыр къабзэмэ, абы псапэ къызэрыдэкӏуэнур. Ауэ абы нэхърэ нэхъ хьэлэмэтыжрази, цӏыхум фӏы ищӏэмэ псапэ къызэрихьым и мызакъуэу, ӏей имыщӏэми псапэ къехь. Бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, и деж зылӏ къакӏуэри къыхуэтхьэусыхат, адрейхэм ялэжь ӏуэхугъуэхэм хуэдэ сэ схуэлэжькъым ауэдиз, е и узыншагъэм къыхэкӏкӏэ, е нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэкӏэ. Жерикӏэ къыщыхуэтхьэусыхэм, алейхи сэлату уэсселам, къыжриӏам феплъ абы. Уи зэран цӏыхухэм йумыгъэкӏыу щыту щытмэ, жиӏа, абыкӏэ уи щхьэм сэдэкъэ хуэпщӏыжа хъунущ, жери. Мис абы ипкъ иткӏэ къащти, псалъэм и хьэтыркӏэ, уи гъунэгъум зэран ухуэмыхъуу упсэумэ, псапэм укъыхэмыкӏыу ухэту ара? Цӏыхухэм уахуэмыпсалъэу уи бзэгум ухуитыжмэ, псапэ къэпхьу ара? Мис нобэ хуэдэ махуэм икӏи нэмэз къыбдэзыщӏхэм, хъутӏбэм едаӏуэу щысхэм зэран уахуэмыхъумэ, абыкӏи псапэ къэпхьу ара? Ауэ дауикӏи уи нетыр, уи нетыр къабзэу зытеухуауэ щытын хуей. Муслъымэн джэмыхьэт. Дунейр къэзыгъэщӏар Алыхьра. Арамэ, дунейм къыщекӏуэкӏыу хъуар езы Алыхьышхуэм теухуэжауэ, абы и арэзыныгъэм пыщӏэжауэ щытын хуей. Мис итӏанэ, дуней гъащӏэр гъащӏэ щыхъури, дахэ щыхъури. Дэ ди диныр мэжджыт закъуэракъым зэпхар, атӏэ муслъымэныр дэнэ щыӏэми, сыт хуэдэ ӏуэху пэрытми, диныр лъабжьэу къещтэ, дэнэ дежи Алыхьым и арэзыныгъэр къыщелъыхъуэ. Дэнэ дежи Алыхьым и арэзыныгъэр къыщелъыхъуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, псори къэзыгъэщӏар Алыхьра, зи пащхьэ псори ихьэжынур Алыхьра. Мис мы зы аят закъуэми девгъэдэӏуэж, псори къызэщӏикъуэжу, псори зэрызэпыщӏэжар къигъэлъагъуэу. Хуа ллэзи джэӏэлэ лэкумул ӏэрдэ зэлулэн. Аращ я езыра, Алыхьра щӏыр жыӏэдаӏуэ фхуэзыщӏар. Фэмшу фи мэнакибиха уэкулу мин ризкъих. А щӏым фыщызекӏуи, А щӏым ерыскъы Алыхьым ейуэ телъыр щыфшх, Уэ илейхин нушур, зи пащхьэ фихьэжынур аращ, Алыхьра. Аллаху Тэхьэлам и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам, дэнэ дыщыӏэми ди диным дыхуэпэжу, сыт хуэдэ ӏуэхуми Алыхьым и арэзыныгъэр къыхэтхыфу, псапэкӏэ гъэнщӏауэ гъащӏэ дахэ Алыхьым къыдигъэгъащӏэ. Амин. Акъулу къэули хада уастагъфиру Аллаха ли уа лакум уа лисаирил муслимин фастагъфирух уа тубу илейхи иннаху хуа ттэуабу ррахьим.